Croeso. Rydyn ni'n mynd I siarad â chi heddiw am brentisiaethau a sut gallwn ni'n helpu baratoi ar gyfer eich dyfodol. Byddwn hefyd yn esbonio sut mae'n gweithio. Dewch ar y daith gyda ni. Mae brentisiaethau yn rhoi cyfle unigryw I chi gyfuno hyfforddiant ymarferol mewn swydd gyda'r gastudio. Fel prentis, byddwch chi'n gweithio ochr yn ochr a staff profiadol yn dysgu sgiliau newydd ac yn ennill cyflog. I gyd wrth weithio I ennill cymhwyster cenedlaethol. Nid gwyddoniaeth yw'r unig bwng sydd â chyfleoedd prentisiaeth. Mae bron pob sector yn chwilio am brentisiaid efo sgiliau sy'n cyfateb i'w anghenion busnes. Gallwch gymryd rhan mewn llawer o weithgareddau, meithrin annibyniaeth a dysgu ar y swydd. Byddwch hyd yn oed yn cael cyflog oherwydd eich bod mewn amgylchedd gwaith. Ni fyddwch ar eich ben eich hun trwy hynny gyd. Bydd eich cyflogwr yn gweithio efo chi I sicrhau bod chi'n cael gefnogaeth wedi eich ffalwra. Mae prentisiaethau yn eich helpu gyda'ch dyluniad gyrfa. Wrth I chi yn eich profiad gwaith a gweithio tuag at gymhwyster. Mae lefel 2 yn debyg I 50 a gallwch hyd yn oed gyrraedd. Lefel gradd a meistr. Bydd eich amserlen yn cynnwys astudio theori yn ogystal ac yn eich profiad ymarferol. Fel prentis byddwch chi'n profi bywyd fel gweithwyr yn y gweithle. Gan dysgu llawer o sgiliau ar y ffordd, cewch eich addysg yn y maes a'r iaith os dewis a bydd eich profiad yn edrych yn wych ar eich CV. Nid oes ots pa gymwysterau sydd gennych. Mae lefel prentisiaeth I weddu I bob unigolyn. Gall pawb ddilyn ei breuddwydion. Mae prentisiaethau ar gael I bob oedran, a gadewch I chi barhau a'ch astudiaeth wrth weithio mewn sector rydych chi'n angerddol amdano. Bydd eich cydweithwyr yn brofiadol ac yn llwyddiannus yn ei maith, felly gallwch dysgu o fi wrth nhw yn ogystal ag o'r hyfforddiant y byddwch chi'n derbyn. Gall cychwyn y myd gwaith ei helpu I wella'r siawns o gael swydd rydych eisiau, ac helpu I datblygu sgiliau priodol. Bydd y profiad hefyd yn ei helpu I fagu hyder a dod yn berson mwy hunan-ddibynnol. Dechreuwch baratoi ar gyfer eich dyfodol. Gyda gwaith caled, gallwch wffio'r ffiniau a gwireddu eich breifwydion am dyfodol gwell. Dechreuwch eich taith heddiw. Eich dyfodol, eich dewis.